khlainai. Bangladesh o minority rokno attack khlaimani bondo ma khlainai. Choba cholinai. We want justice. No justice, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Stop violence in Bangladesh. Bangladesh, Bangladesh. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. Bangladesh, Bangladesh, Bangladesh. Stop violence in Bangladesh. Bangladesh, Bangladesh. We want justice. Justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Why do you want justice in Bangladesh? Bangladesh, Bangladesh. Bangladesh o minority rokno attack khlaimani bondo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Bangladesh o je minorities tei Tiprasa rokno je attack khlaijagwi tongmani, je buthar tongmani, aboni bagwi khorang tisaka Tripura hani Tiprasa rok tei Tripura ni Bangladesh High Commissioner thangwi hwnwi koilai bo jomai rwkha. Tei bo saka je Bangladesh o je minorities rokno attack khlaimani stop khaiya khe tei bo choba kotor khlainai hwnwi. Miya o Sonibar Bangladesh ni High Commission absent tongmani bagwi bini PA no se koilai joma rio. Haiphano taisa malainai Tipra Mothani adong Sombar o thangwi hwnwi teisa commissioner bai kok salainai. Norok tongmungno ani video no hamjagwi eba chajagwi tongkha hwnkhe Khumbar News no subscribe khlainani ta pokdi, tei norok takhuk Hambai Debbarma no support khlainani ta pokdi. Haino hai kwtal video malai phinai hinwi jotono hamjakma tei chibai yapharwi jotono khulumkha tei hambai.